ʻOku ou fie tuku ai pē ha fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko ʻene kei tauhi ʻofa ʻoku fai mai ki heʻetau moʻui, lava ke tau toe aʻusia mai ai ʻa e houa fakakoloa ko eni. Pea ke fakafoki pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻEiki tokotaha. Fakaʻamu pē ke hoko atu ʻa ʻetau ako ko ia ki he tohi ʻa Hepelū. Tau aʻu mai eni ki he vahe ko ia ko hono 4, tohi ʻa Hepelū. ʻA ia ʻoku pehē ʻene fakalea veesi ʻuluaki mo e veesi ko hono 2, Hepelū vahe 4. Ko ia ke tau manavahē telia ʻi he tuku mai ʻa e talaʻofa ʻo e hū ki hono mālōlōʻanga, pea ʻe ʻi ai hamou tokotaha ʻe tōmui ki ai. He kuo fakahā ʻa e ongoongolelei kiate kitautolu, ʻo hangē ko kinautolu, ka ko e fanongo ki he folofola naʻe ʻikai ʻaonga kiate kinautolu, ʻuhinga pē ko e ʻikai ke felingiʻaki ai ʻa e tui ʻe kinautolu naʻe fanongo. Ko e tui ko e fakatokanga eni ʻoku tuku mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e fekau lahi pē meia Sīsū, fekauʻaki pea mo e mahuʻinga ʻetau moʻui māʻoniʻoni pea mo ʻetau moʻui talangofua ki he ʻOtua. Ko e fakamonūʻia te tau maʻu ʻa e fonua. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻo e fakakaukau ko eni, ongo veesi ko eni, ʻoku lava pē ke tau hanga fakafehoanaki ʻo hangē ko ia ʻoku tau fakatokangaʻi ʻi he moʻui ʻa e kau ʻIsileli, mei hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei he nofo hopoate ʻi ʻIsipite, ʻo nau aʻu mai ki he toafa mo e ngaahi ouau ʻo e fononga ʻi he toafa. Kae pehē foki mo ʻenau aʻu ki he talaʻofa, fonua ʻo e talaʻofa, ki Kēnani. Pea ʻoku tau fakatokangaʻi ai ʻi he moʻui ʻa e kakai ʻIsileli naʻe tolu ʻa e faʻahinga moʻui naʻa nau fonongaʻi mai talu hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu. ʻUluaki ko ʻenau hū ki tuʻa mei ʻIsipite, pea ko hono ua ko ʻenau hū ki loto Kēnani. Pea pehē foki mo hono tolu, ko ʻenau toe hū ki tuʻa mei loto Kēnani. Pea ʻoku meimei faitatau ia mo e moʻui ko ia ʻa e Kalisitiane ʻi hono liʻi fakalaumālie mai, fakafehoanaki mai kiate kitautolu kau Kalisitiane, ʻi heʻetau fononga mai, ʻi heʻetau ʻiloʻi ʻa e moʻui mo tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuluaki, ko e hū ki tuʻa mei ʻIsipite, ko e fakatatau ia ʻo e fakamolemoleʻi ʻo e angahala kotoa pē naʻa tau fou atu ai, naʻa tau nofo hopoate. ʻUhinga pē ko e angahala pea mo e haʻihaʻi kitautolu he ngaahi seini kae ʻumaʻā e ngaahi lao fakahopoate ko ia ʻo ʻIsipite. Ka ʻi heʻetau tali ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, makatuʻunga ʻi heʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu, pea kuo tau kau leva ki he fononga fakataha he fāmili ʻo e ʻOtua, ko e fonongaʻi atu ki he fonua ʻo e talaʻofa, ki he fonua ko Kēnani fakahēvani. Pea ko hono ua ko e hū ki he moʻui fakatapui. ʻA e taimi ʻoku tau hū ai ki Kēnani, ʻoku mahino ko ʻetau moʻui ʻoku pule aoniu ai ʻa e lao ko ia ʻa Sīsū. Pea ʻoku tataki kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Pea ko e fakaʻamu ke ʻoua te tau toe hū ki tuʻa ʻi he taimi ʻoku tau hū ai ki loto Kēnani. ʻOua te hū ki tuʻa ʻo toe feinga ke toe foki ki ʻIsipite ki he kau ikuane. Pea ko hono tolu, ko e toe fili ke hū ki tuʻa mei Kēnani. ʻUhinga pē ko ʻetau angatuʻu mo ʻetau ʻofa ki he muna ʻo e moʻui ko eni, ʻuhinga pē ko ʻetau toe fakaʻamu ko ia ki he koloa mate ʻo ʻIsipite. Pea ko e taha ia e ngaahi meʻa ke tau fakatokangaʻi he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻe tolu ko eni, naʻe moʻua ai siʻi kāinga ʻIsileli. Ka ko e fakalotolahi ʻo e veesi ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻoku tokolahi ia ange e kau ʻIsileli ʻoku nau maʻunofoa pē ʻi he konga ʻuluaki, ʻi he maʻa pea mo e fakamolemole ʻo ʻenau angahala, pea nau pehē ko e ʻosi ia ʻo e tauhi ki he ʻOtua mo e fononga pilikimi fakalaumālie. ʻIkai ke nau fakakaukau ʻoku mahuʻinga ʻa e konga ko ia hono ua, ʻa ia ko e hū ki he moʻui māʻoniʻoni pea mo e tukulolo kakato ki he tataki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. He ko e founga pē ia ke lava ke tau nofo maʻu ai mo lava ke tau nofo pē ʻi loto Kēnani. ʻUhinga pē ko ʻetau muimui totonu mo tuku ki he ivi ʻo e Laumālie ke ne fai hono fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻe toe tokolahi pē kau ʻIsileli ia ko e lolotonga pē ʻenau nofo ʻi loto Kēnani, kuo nau toe fili pē kinautolu ke nau hū ki tuʻa mei he loto Kēnani, mei he malu ko ia ʻo hēvani ʻo Kēnani. Pea ko e ui ia ʻo e ʻaho ko eni, ke tau moʻui māʻoniʻoni mo talangofua ki he ʻOtua. He ko e ʻulungaanga ia ʻoku fiemaʻu ke lava ke nofo ai mo lava ke puke maʻu ai kitautolu ʻi loto Kēnani. Telia naʻa tau tōmui ʻo ʻikai lava ke tau hū ʻo mālōlō ʻo hangē ko kinautolu naʻe ʻikai ke hū ki Kēnani ʻi he fononga mai ko ia pea mei ʻIsipite ko ia ʻa e kau ʻIsileli. Pea neongo pē ʻenau fanongo ki he ngaahi folofola pea mo e ngaahi talaʻofa, pea neongo pē ʻenau sio he mana, nau tofanga ʻi he mana mo e ngaahi fakaʻofoʻofa ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ko ʻenau taʻetui, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau tofanga ai mo nau aʻu ai ki he momona ko ia mo e ʻelito ʻo e fononga ko ia mei ʻIsipite ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻOku lave ki ai Saame 2, veesi ko hono 10 ki he 12 ʻo pehē: Pea ko eni ʻa e ngaahi tuʻi, mou poto muʻa, ʻo tali ʻa e akonaki ʻa e kau fakamaau ʻo e fonua. Pea tauhi ʻa Sihova pea mo e manavahē, ʻo fiefia tetetete pē. ʻUma ki he ʻAlo naʻa faifai ange kuo ne ʻita, pea mou ʻauha ʻi he hala. He ko e kemo kuo kohu hake ʻene ʻita. Hā monūʻia ka ko e kakai kuo hūfanga kiate ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakalai ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ka fakalai ʻi ha toe founga. Ka ʻoku tau ʻilo ko e ʻuhinga ko ē ʻetau fakafalala mo ʻetau fakalai ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku tau malu ʻi he ʻOtua. Muimui ʻi he ʻOtua. Fakafalala hoʻo moʻui ki he ʻOtua. Pea tau manavahē ʻi he fakaʻapaʻapa mo e ʻapasia ki he ʻOtua. Tauhi ʻa Sihova pea mo e manavahē. ʻI he makatuʻunga ʻo e fakaʻapaʻapaʻia ʻa Sihova ʻi he ʻulungaanga fakasevāniti mo e ʻulungaanga fakakaunanga. Hangē ko e tali ko ē naʻe fai ʻe Mele ki he ʻāngelo ʻi hono talaki mai ko ia ʻe Kepaleli ko ia te ne hanga ʻo ʻaloʻi ʻa Sīsū. Talaange ʻe Mele, ko e kaunanga pē au ia ʻa e ʻEiki pea faʻiteliha pē ʻOtua ia. Ko e faʻahinga fakakaukau ia ʻoku ʻomai he pēteliake heni ʻe Tēvita. Mahuʻinga ke tau tauhi māʻoniʻoni kia Sihova ʻi he manavahē, pea mo e fiefia tetetete pē. Tau fiefia ʻi he fiefia, fiefia ʻi he ʻEiki. Pea tau ʻuma ki he ʻAlo, naʻa faifai kuo ʻita e ʻAlo. Ko e ʻuma ki he ʻAlo ko hono ʻai mahino ʻofa moʻoni. He ko e fakaʻilonga e ʻuma ko ʻete ʻuma ki ha taha, ko e fakaʻilonga ʻo e ʻofa moʻoni. Kakano taha pea mo e ʻAlo. Toki vete ʻe he mate. Ko e mahuʻinga ia ʻo e fakafalala mo e ʻuma ki he ʻAlo. Talamai ʻe Tēvita, ʻuma ki he ʻAlo, faifai ange kuo ʻita ʻa Sihova. He ʻoku talamai heni ka ʻita ʻa e ʻAlo ʻa Sīsū, ko e kemo kuo kohu hake ʻa ʻene ʻita. Ko e kohu ko e afi. Pea ko e natula ʻo e afi, ko hono fakamaʻa pea mo hono tutu ke ʻosiʻosi. Ka ʻoku monūʻia ka ko e kakai kuo nau kumi hūfanga, mo fakafalala, mo foaki ʻenau moʻui kia Sīsū Kalaisi. ʻE tauhi kinautolu, ʻe leʻohi kinautolu, ʻe fafanga kinautolu, ʻe ʻofa makehe ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, he ko e ʻuhinga ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ia ʻoku fakamalaʻiaʻi ai kitautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke lava ai ke tau hū ki he mālōlōʻanga ʻo Kēnani, ke tau hū ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē ko ia, ko e taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko hotau fakamalaʻiaʻanga ia. Fakatatau ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku hanga ʻe heʻetau taʻetui ʻo tāpuni hotau loto pea mei he ʻOtua, pea mei heʻene ngaahi talaʻofa kotoa pē kiate kitautolu. Pea ko hotau ui ʻi he ʻaho ko eni ke tau tui, pea tau tui mo falala, kumi hūfanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau tui ki he folofola ka tau maʻu ʻa e moʻoni, tau ʻiloʻi ai ʻa e hala ki he ʻEiki, mo lava ke tau maʻu ai ʻa e moʻui. Pea ko e fakalotolahi ia ʻo e veesi ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku talamai pē ʻe he ʻaposetolo ʻia Loma vahe 10 veesi 17, ko ia ʻoku mei he fanongo ʻa e tui, mo e fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Loma vahe 14 veesi 23. Ka ko ia ʻoku lotolotoloʻua, ʻoku halaia ia, ʻo kapau te ne kai, koeʻuhi ʻoku ʻikai kai ia ʻi he tui. He ko ia ʻoku ʻikai ʻi he tui, ko e angahala ia. ʻOku tau angahalaʻia ʻuhinga pē ko ʻetau taʻetui. ʻOku hoko ʻetau tauhi ki he ʻOtua mate ko e ʻuhinga pē ko ʻetau taʻetui. ʻOku lava ke tau maʻu ʻa e loto ʻoku kovi, mo e loto taʻefakamolemole, ʻuhinga pē ko e taʻetui. Talamai heni ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko ia ʻoku ʻikai ke tui kia Sīsū Kalaisi, ki he hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui, talamai heni, ko e angahala ia. Pea ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku ʻomai he ongo veesi ko eni, ke tau tui koeʻuhi kae malava ke tau hū ʻo mālōlō ʻi he Kēnani ʻo e ʻOtua. Ke tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki ʻi he lēsoni mahuʻinga ʻoku talamai, fakaavaki pē ia ʻa e tohi ko ena Hepelū vahe ko hono 4. Ko ia ke tau manavahē telia ʻi he tuku mai ʻa e talaʻofa ʻo e hū ki hotau mālōlōʻanga. Makatuʻunga pē ko ʻetau felingiʻaki ʻa ʻetau tui ʻiate kitautolu. ʻUhinga pē ko ʻetau fanongo totonu ki he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko ia ke tau kiʻi vahevahe nounou ia he pō ko eni, fekauʻaki mo Hepelū vahe 4 veesi 1 pea mo hono 2.